औ जे borok phan bai kok sanai ba phan phunungnai borok wngkha laibo ji borok phano success wngui manya hamchi jolima abono khibirwna nango chwng tamo khe hamchi jolima chini sago tongkha hwnkhe abo laibo nini bagui belai no jwngjal phai mano je borok no nwng jekono kaam phono khaireka ba jekono phono khaireka a samung no chaliya hwnkhe chwng a borok no je bukhuk o phaibani abono kotugui khibio tongmung no nwng abo haikhe kotugyawi nwng bono kok thandar khe sawi bono bujogui mankha hwnkhe nini bagui kaham nwng bono halakono kok sayawi nwng bono ekdum thandar khe kok sawi bono bini kha no tamkhe naimano abono chwng nwng naidi. Je sinai nungnai borok rok hwnkhe borok sai mano borok ni kha no tamkhe nana nang ba tamkhe hwnna nang borok no tamkhe kutungna nang borok sai mano butuwa rok wngkha hwnkhe borok je bukugo phaimani abono sai khibio borok no sak nangya ta wngdi tamokhe bini thani je tongma hai nini thani gwerui wngui mano 3 tekajat kolom bai chwng 10 lakh ni check siri mano sini kok thaisa samani chayabai no sini onek no khoti ba poron wngui thangui mano abono nwng borok bai tamkhe kok sana nang swrwngdi tamoni hinkhe nwng khoroksa okora wngtwtwi nwng cherai rok bai abo haikhe borok no sak nangya kokta sadi nwng borok ni kha no tamkhe naiman abo janaiji kok thandar khe sawi kogo no tongo cherai rok bai tongkha hwnkhe haduli machao ba kotorok bai tongkhe thapara machao hinui bujiya borok no nwng kaham khe sawi bujirwnani swrwngdi nwng bono domuk somuk rwui nwng bo bai kokta sadi nwng bono tamkhe bujiri mano tamkhe thandar khe bono bujogwui boni khao no nwng nawi mano abono swrwngdi okra chakra no respect rwna swrwngdi tamokhe nwngbo respect manatwi tamoni hindi nwngbo salsa okra wngnai ba okra chakra wngnai afuru nwng respect manai nwng tongmung no cheraio respect rwkha hwnkhe tongmung no nwng kok sana rwngya halakono kok sao hwnkhe nono bo salsa buibo respect rwya wngnai keboni bagui nwng kok hamya sanani swkang nwng nini bagui se uansugui naigorodi age nwngle bahai nwngle bwswk jora twi kaham abono nwng buini bagui kok hamya saya ba bini bagui kok hamya saya borok tongmung no nwng abo haikhe tongui mankhe nini bagui kaham wngnai tebono nwng mokol bai nugya sak nwng bono hamya ta sadi tongmung no norok video naithokjakhe comment khai sadi share khai redi subscribe khai redi norokni subscribe khaima bai ang video khainani bwskango tebo busungui phaio norok chajakhe comment khai sadi subscribe khai redi hambai।